Кулун Кулустуур олоҥхоттон быһа тардыы, автор Иннокентий Теплоухов-Тимофеев, Олоҥхо бухатыырын дойдута. Бу дойдуга хаһан да кыһын кэлбэтэ эбитэ үһү, от-мас куруук күөх турар эбитэ үһү. Күөрэгэй чыычаах өрөөбөккө ыллыыр, кэҕэ мэлдьи этэр эбит, этэр эбит Күөх унаар хонуу былааһын тухары сылгы, ынах, сүөһү бөҕө үөскүүр эбит, ойуурга кыыл бөҕө сылдьар эбитэ үһү, күөллэргэ балык көҥүл көччүйэр эбит. Бу дойдуга Кулун Куллустуур диэн бухатыыр уол суос соҕотоҕун олорбут эбит. Кини сүүнэ улахан балаҕан дьиэлээх, дьиэтин таһыгар аал луук мас үүнэн силигилээн турар эбит. Бу мас үөһээ дойдуга үүнэн тиийээри гынан баран, үөһээннилэр таҥнары кырыахтара диэн тохтообут эбитэ үһү. Бу мас силистэрэ Аллараа дойдуга киирээри гынан баран абааһылар сүмэбитин оборо туруохтара диэн хатарчы хатан хаалыахпыт диэн аллараа киирбэтэхтэр эбит. Бу киһибит орто дойдуга хаһан, хайдах кэлбитин оччо билбэт эбит. Аҕата Дьоһогой тойон буоларын син өйдүүрэ үһү.